Wah. Gila. Hujannya. Ambruk kah? Ya. Ada hancur. Apa ya? Karena ganjil mobil ya. Itu ganjilan ini. Tapi mobil dia nak tinggikan heula ya kena dia. Bisi kalau angin teh itu mah. Ya paruli. Ini sompal. Mobilnya Bu Haji Mae. Si Iksan. Robocuk. Tuh, Bang Jali. Yayan Taufik. Ini korbannya mana nih? Mobil ini. Masih bersama kami guys. Ini lecet. Tuh lecet. Yang punya Pak Ruli. Oke guys.